drogi wszyscy chować się. Łebski, Harry ma swój dzień. W miasto rusza cały gang. Już kocury idą w dan. Wszyscy chcą się wspiąć na szczyt. Od rana kręci się ten młyn. Każdy w bandzie ma swój szyk. Zauroczy ciebie w mig. Gdzie innych trzeba stu, tam tylko kilku nas wystarczy. To proste jest jak drut, bo wszak nie może być inaczej. Figiel, kawał, numer, szpas to żywioł dla każdego z nas. My spełniamy każdą chęć. U nas dwa i dwa to pięć. Się. Łebski, Harry ma swój dzień. W miasto rusza cały gang. Może pośród nich zjawisz się i ty sam. Łebski, Harry i wielka ucieczka. A niech to... To nie wygląda na znajomą okolicę. Musiałem zasnąć w drodze i to na długo, by wylądować z dala od domu. Aha! Kolejny obcy. Poszedł, kundlu. Jej, jeszcze nie widziałem, żeby pies cieszył się ze złapania. Orety! Wracam do domu! Ej, słyszałeś o tym głupkowatym psie szczęściarzu? Jasne. Ten dureń na własne życzenie dał się złapać Heslowi na sąsiedniej ulicy. Kto wie, może ktoś go zechce przegarnąć, a wtedy już nie będzie musiał oglądać tej parszywej okolicy. Szczęściarz? Nie, ten szczęściarz to całkiem równy gość. Pomogę mu wyjść na wolność. Sam sobie głupolnie poradzi. Hej, zaczekajcie, koledzy! Mówiliście coś o szczęściarzu? Nie, ten gamoń zabłądził na sąsiedniej ulicy i w dodatku dał się złapać Hyclowi. Trafił do schroniska. Będzie miał ubaw. Tak, to najgłupsze stworzenie na czterech nogach. Nie, dzięki za informację. Nie ma za co. To chyba tutaj. Miejskie schronisko. O, nie ma to jak w prawdziwym domu. Miau! Miau! Jej! Dobry kotek. Dobry kotek? Nie. Muszę znaleźć sposób, by trafić do schroniska. Bądź grzecznym kotkiem i odejdź stąd, dobrze? Co to za paskudna okolica? Żeby kot nie mógł dać się złapać Hyclowi. Ale pies mógłby. Rany to upokarzające. Wiem, że psy są szpetne, ale co jest w nich śmiesznego? To był mój błąd. Cześć, koledzy! Coś podobnego. Dwa wielkie kocury boją się pieseczka. Dobra, złotko, na dziś wystarczy, nie? I tak, problem bezdomnych kundli mamy z głowy. O, za
Zaraz, chwilunia, skarbiem, jakiś pies nie daje mi spokoju. Już ci mówiłem, że... Spadaj! Mam cię! Brak już miejsc. Zdaje się, że to twój szczęśliwy dzień. O! Chyba, że znajdzie się dla ciebie miejsce z przodu. Mamy komplet. Za jakiego psa się uważasz, co? Nazywają mnie kotterierem. Nigdy jeszcze nie słyszałem o kotterierze, ale wszystkich, którzy mają coś wspólnego z kotem, nienawidzę. Łamiesz mi serce. Walka się zaczęła. O, prawy sierpowy, o, lewy, kolejny prawy, jeden się wycofuje. Sytuacja się zmienia, znów zażarta walka. I znów lewy sierpowy. O, rany, ten mały to niezła zadziora. Tego już za wiele. Duży wpadł, zawrzał, walka się skończyła. Tak więc mamy nowego mistrza. Jak zwykle najlepszym psem okazał się kot. Ktoś jeszcze? Och, tato, patrz, jaki fajny pies ze śmieszną mordką. Wygląda na nic punia, skarbie. Podoba mi się, jest super. Nie mogę im pozwolić zabrać szczęściarza. Muszę szybko obmyślić plan. Dobra, psina. A, straciłeś okazję. Wyglądali na sympatycznych. Nie chciałem iść z nimi. Chcę wrócić do domu. Hej, szczęściarz, to ja! O nie, Harry został pożarty przez psa. Dalej, oddaj mi przyjaciela. Oddawaj przyjaciela. Uratuję cię, Harry. Oddaj mi przyjaciela. Nie, nie, szczęściarzu, to ja. Jestem przebrany za psa. To ty, Harry. Przestań już, dobrze? Bo zaraz utonę. Słuchaj, musimy pogadać. Znalazłem pieska, tato. Taki tłuściutki o dom. Chodź tutaj i zobacz. Mogę go mieć, tato? Mogę. Dopiero, niezłe przedstawienie. Są do wzięcia razem? Pierwsze słyszę. Są wasze. Co się z wami dzieje? Idziemy! No! No! Dalej! Niech wsiądą do wozu, to przecież psy! Chcesz je mieć, to je bierz. Zaraz, chwilunia, nie ślinić się, żarcie jest do podziału.
wielkie dzięki, nie trzeba było. Och, Szczęścież, cieszę się, że wróciłeś. Wszyscy bardzo się o ciebie martwiliśmy. Już nigdy więcej nie uciekaj. Dobra, Harry, wiemy, że tam jesteś. Wyłaź i walcz, jak na kota przystało. Bycie psem może czasem przynosić korzyści. Karnawałowe szaleństwo. Prędzej, Ciamajdy! Nie marudzić! Biegniemy co sił w nogach! Nie karcz nas tak! Jesteśmy tu wszak! Muszę się śpieszyć, bo... Riffraff mnie skrzyczy! Jazda! Pora na zabawę! Jaką zabawę, Riffku? Ale z nich ofermy! Całe szczęście, że mają mnie! Hej! Kotą wstęp zbroniony! Wylocha! Kotom, coś podobnego! Jest jeszcze chętny do latania? Ja chciałbym polatać na karuzeli! Podoba ci się? W porządku? Chyba ciągle żyję. Chciałbym stąd wyjść. Pomóżcie mi! Mam nadzieję, że wasza beztroska i wesołość to wpływ hiszpańskiej muzyki, a nie chęć ośmieszenia waszego przywódcy. Co za pomysł, skądże? No myślę. Wrócimy tu, kiedy już będzie zamknięte. I weźmiemy ze sobą Cleo. Ona ubóstwia karnawały. Na razie! Jutro wielki dzień. Zdaje się, że to pora na Bruna, co, Geldorf? Spokojnie, tatuś jest przy tobie. Wypuść Bruna. Bardziej w lewo. Tak, już. Postarajcie się, chłopaki. Niełatwo być orłem, mając wokół siebie same indyki. Zejść mi z drogi, bo wezmę na nogi. Leo, przyszedł pan karnawał! Podobam ci się? Jesteś najcudowniejszą istotą na czterech nogach, skarbie! Oho, to burz! Zdaje się, że troszeczkę zarósł twój burz. Cleo! Prosiłem, żeby Riffraff trzymał się z dala od sklepu! Wynocha! Burz, aport! Chodź, słonko, wychodzimy. Entrez, proszę. Zaczekajcie! Ciekawe, jaką przyszłość pokaże mi kula? Jam twą przyszłością. O, Riffi! Będzie nam razem jak w siódmym niebie. Zamieszkamy w wielkiej willi. Z dużym basenem, służbą, no i... Co ty tu robisz? Dobry piesek, grzeczna psinka. Nie ma na co czekać, trzeba uciekać.
Rafiku! Spoko, skarbie. To nam zajmie tylko chwilkę. Hej, Cwoku! Jestem tutaj! Poszło jak po maśle. Dałem mu wreszcie niezłą nauczkę. Przyszła kryska na batyska. Lepiej uważajcie, co gadacie! Ta woda jest lodowata! To go studzi! Chciałabym mieć jedną z takich laleczek. Zaraz ci ją dam! Musisz ją wygrać, głupolu! Odsuń się w nik, sny twoje spełnię! Bierz celnie, a i dzielnie! Te koczury znów coś kombinują. Wyciągnij mnie! Nic z tego, zawołam szefa! Szybko, bo zamarznę! Patrzcie uważnie, trzeba wiedzieć, jak rzucać. Wygrał śliczną lalę dla swej małej. Jestem wzruszona. Rifraf uderza znów. Chodźmy trochę poszaleć. Wszystko jest wyłączone. Dla chcącego nic trudnego. Ja bym chciał na diabelskim młynie. Zabawmy się, nie będzie źle. A może... Myślałem o tunelu miłości, ale wybierają panie. Ja uwielbiam korkociąg, ale czy hałas nie obudzi Karneja? Nie, skądże znowu? Szefie, tutaj, to on co robić? To straszne, co robić? Bruno, moje biedactwo. I gotowe. Tak zrobiła kiedyś Lessie. Zwiąż tych dwóch. Ja idę po dziewczynę i głupola, a potem dorwę ich przywódcę. To wasz koniec! Przez Rifrafa znowu wpadliśmy po uszy. Powinienem przejść na dietę. Cześć, witaj, olbrzymie. Ty? Skąd się tak wziąłeś? Już ja cię dostanę! Cleo, gdzie jesteś, skarbie? Szukasz swojej lubej, co? Mamy całą twoją bandę! Wracaj tu, ty łasico! Spokojnie, nie ma się czego bać. To tylko gabinet strachu. O nie! Straszny rycerz! Czas załatwić gościa, który to obsługuje. Wypchaj się sianem! Nóżki, nie zawiedźcie mnie! Ojej! Na ogół ludzie są biznesu, robią na mnie wrażenie, ale ci są żałośni. Zejmijcie mnie stąd! Jest mi niedobrze!
Kleo, Mungo, chłopaki, gdzie jesteś? Córę! Dzięki, Rifrafku! No a gdzie się podziała Kleo? Jak już skończycie pogawędki, to może mnie stąd uwolnicie? Dama w niebezpieczeństwie. Uwielbiam te akcje. Czemu tak marudziłeś? Słowa w twoich ustach to miód. Juhu! Nic się nie bój, skarbie. Wybaczcie, chłopaki, ale tu są tylko dwa miejsca. Czyż ta noc karnawału nie jest romantyczna? Prawda, Złotko? Wiecie, rybki też oddychają. Tak, nabierają w usta wody i pobierają z niej tlen. Jeśli woda w akwarium stoi zbyt długo, cały tlen zostaje zużyty, a brudna ciecz zaczyna mętnieć coraz bardziej. Jeśli nie macie w domu filtra do oczyszczania wody, musicie ją zmieniać, zanim rybkom zabraknie tlenu. W ten sposób ludzie dbają o rybki. A tak, troszczą się o nie koty! Sorry! Wersja polska Masterfilm na zlecenie TVN. Reżyser Ewa Kania. Dialogi Dariusz Dunowski. Dźwięk Aleksandra Stępniewska. Montaż Robert Brzeziński. Teksty piosenek Filip Łobodziński. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Agnieszka Wiśniowska. Wystąpienia: Mieczysław Morański, Jarosław Domin, Jarosław Dobrowolski, Jerzy Dominik, Wojciech Machnicki, Tadeusz Borowski, Aleksander Mikołajczak, Janusz Wituch i inni. Figiel, kawał, numer, szpas, to żywioł dla każdego z nas. My spełniamy każdą chęć, u nas dwa i dwa to pięć. Miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się i ty sam.